Entonces estos son mis pancakes de guineo. Esto lo vi en una página de comida de Instagram. Yummy. Wow. Hay mucho guineo. Entonces cuando te quieres hacer unos pancakes saludables, la crema de almendra que por encima le dio otro toque. Esto sé que va a llenar un montón. Oye, interesante. Buen provecho para mí.